Salam Ibu Pertiwiku enggau salam serakup. Yuka Taoka didawa munuh pangan iya enggau ngachuk iya ba perut ketegal cemburu. Indu nya penuh enggau darah benung duduk ba tangga masuk ngagai begunan apartment alai iya diau benung nginsap sereta bejaku dalam talipun enggau kaban iya lalu pangan ke diachuk iya tadi ke benama Pionik Luna perut iya dibelah benung gegaring sereta telanjai ba belakang iya. Berebak enggau nya Yuka ngeransi sepengudah nemu gambar indu bukai dalam talipun binching Luna. Sepengudah gambar nya ngerekai, Yuna dipadah iya Vandrey dalam dunya anime. Yandrey mai reti siku orang ke nelap sereta penuh enggau pengasih tang ulih entukar nyadi mangah ketegal asai sayau pemadu balat. Nangkan ke nya Yuka deka bedepan enggau kort dalam timpuh ke dampih tu. 16 iku nembiak ba Sepanyol napi penusah ke enda normal sepengudah tubuh enggau mua sida penuh enggau bulu tauka buk ke dipelaba bepun ari pengawa sida ke ngambi susu formula ke udah enda manah. Penusah ke dipadah hypertrichosis tauka sindrom mali nyadi jelu jadian nyadi sepengudah sida diberi tusu ke ngembuan minoxidil iya nya perengka dikena ngubat buk ke gugur tauka luruh. Berebak enggau nya susu nya mega dipadah ngembuan omeprazole. Nya alai agensi perubat enggau produk pengerekai Sepanyol ngemendarka sekeda asil produk Serikat Farma Química Sur SL ditarit baru kenyau 11 Julai tu tadi. Nangka ke nya, piak bekuasa nerima riput ke ngembuan 13 kes ke sama bulan nyi kemari lalu tiga kes agi diriputka nyadi bulan tu. Siku nembiak kolej ba Mexico mujur diselamat sepengudah labuh ari peninggi 24 meter ari 6 tu tadi. Alexa Terraza dipadah benung ngaga aksi yoga ekstrim ba tepi balkoni ke ngembuan enam tingkat ba sebuah apartment ba San Pedro sepengudah iya lenyau sereta tubuh iya enda seimbang lebuh ngaga aktiviti nya. Mansa ke beumur 23 taun benung tebalit enggau pala iya ba baruh lebuh ke ngaga aksi ke bahaya nya enda lama sepengudah gambar nya diambi kaban iya Alexa teterap labuh ke baruh. Nangkan ke nya lalu dibai ke sepital ba Nuevo Leon, Alexa dibedah sepengelama 11 jam. Ku lutur iya dipelaba enda ulih bejalai pengelama tiga taun laban pala patung sereta kaki iya mesti dibedah. 110 tulang iya patah nyengkaum kededua kaki enggau tangan, punggung sereta pala iya ketegal penusah ke nuntung iya. Naka tu aja begulai enggau aku Maria Suji terus ke begulai enggau kami ba TV Sarawak. Terima kasih.